Hello everyone, I hope jotono kaham wngna. Tini teisa inequality ni part 2 video twi haikha. Jaise ki first part ni video jara naiya kho, definitely puila watch khaidi, watch khaikha hwnkhe tini ni video teisa lai teisa wngano. Teisa easy hai ma tongano. Aska suddenly mo bwswk jora twi buji mano, I have no idea. Abo norok basic jora, basic bwswk jora twi nong clear, abono borsa depend khaio the second part no bujinani, thik hai? So, jara naiya kho definitely naidi. Clear? First video no naiya kho. First video ang 13 number question nongno homework rimani. Thik hai? Hwnkhe 13 number ni no hoito no chwng solve suru khaikha. Jaise ki first question oro tam rijak tong naidi. Tinta equation rijak tongo. P ni, Q ni, tei Q by R, tei R by S tong. First target tam hin saka ba? First target tongna nani jotono kaisa line no merge khai tubnani. Hwnkhe merge khai tubna bagwi chwng tam tam tong? P ni loge Q tongo, Q ni loge R, R ni tongo S tongo. So mo easy no, kono problem ya. P ni simi ang oro Q no rikha, Q ni loge R tamo, Q R ni sai kotor. Hwnkhe R by S hwnkha khe equal. Ses, aswk jora swi pai baikha. Hwnkhe swi paikha hwnkhe tabuk tamo wngkha? Tabuk bo conclusion chini correct wng tong naidi. Conclusion 1 o tamo hin sajak? Je conclusion 1 o hin saka S ni sai Q toru, S ni sai oro Q kotor nongna bla nahala, S bai Q no compare khaikhe. Q ni phaching bukhuk khulukjak mane Q no kotor ble. Wngkha Q ni phaching oro bukhuk khulukjak mane Q no kotor. Hwnkhe A wngkha correct. 1 number wngkha correct. Uske baad P R ni sai kotor phu. P R ni sai kotor da naila. P ni, R ni simi P o phaina phuru nahala. Kotor P ni phaching nongna bla bukhuk khulukjak. Goro bo to P ni phaching ono bukhuk khulukjak ble. Hai de ba? Clear? So the 2 number conclusion bo wngkha chini correct. Thik hai? 3 number. S bai P ni sano relation. Hwnkhe P abar S ni sai kotor hin rijak oro 3 number. Hwnkhe S ni sai P kotor da naila. S ni simi ang jephuru P o phai tongkha, kotor kaisa chakjak tongna bla. Hai de ba? Chakjak tong ble P ni phaching ono kotor. Hwnkhe 3 number bo correct. Hwnkhe jehetu tinta no correct, hwnkhe option A is the correct answer. Clear? All the conclusions are true. Chalo next, 14 number. Jeswk khaio aswk clear wng rwk wng rwk wng rwk thangano, hai nen sao nongno. Thik hai? Kaisa class bai hoito ba baksa bujiglak, dui tinta khlai kha hwnkhe ekdom srai srai wng thangano, aboni pore norokno pro masters wng thangano. Thik hai? Chalo, next. Jaise ki oro tam tong, X by Y tongo, X by Z tongo, Y by M tongo, Z by J tongo. Hwnkhe first target tamni saka ba, jotono same kaisa line o twi hai bainani. Bujikha hwnkhe same line o tubna hwnkhe tam tam tong, jaise ki oro Z tongo, J tongo, J bai hwnkha hwnkhe X tongo, X bai hwnkha hwnkhe Y, Y by M ha. So chwng oro Z ni simi correction ma information no draw khai mano. Z, Z ni sai J kotor. Hai de ba, abar J bai hwnkha hwnkhe X barabar wngjak. Oro Z bai X barabar wngjak, X ni sai abar Y kotor. Hai de ba, Y ni sai abar M kotor. Clear? So, aswkno character tong. Hwnkhe chwng first target tamo romkha, chwng jotono kaisa line no merge khai twi haikha. Hwnkhe merge jodi no khai tubukha hwnkha hwnkhe chwng tabuk check khainai. Bo conclusion correct. Jaise 1 number conclusion o tam rijak tong ba, Y by J equal wngjak phu. Y by J chini oro equal wngjak da? Nai naidi. Thik hai, Y by J chini oro equal da se naidi. Y khulukjak, J bobo oro wng tongkha. Kwcharo tamo equal to tong hai da? Hwnkhe J by X equal wngjak, J by Y equal wngjak. Hwnkha hwnkhe wngliya oro. Karon J by X equal ble, J by Y to equal ya. Hwnkhe mo wngliya. Conclusion 1 is gone. 2 number conclusion work da khai. M Z ni sai kotor hin sao. M o jaga, Z bo jaga, ani oro Z o jaga. Hwnkhe Z ni simi M thangna phasingo kuno jaga o mo hai face to face rok to tong naidi. Kwrwi first of all. Hai de ba? Hwnkhe oro kaisa mo hai sign tongo. Z ni simi M thang phuru o sign no cross khaima thang ble. Hai de ba? Hwnkhe cross khai thang hwnkhe option number 2 is the correct. Hwnkhe only conclusion 2 follows boro tong. 2 number wng sinai correct. Sorry, option A is the correct answer. That is conclusion 2 simi correct. To da bujikha naidi, twrwk twrwk khe naidi, taki samajh mein aa jaye. Hai ri no video no skip ta khaidi, twrwk twrwk khe naikha hwnkhe jeswk naio aswk clear wng rwk wng rwk wng thangano. Thik hai? So this is the question now. What are the alphabets are being here? Koita equation tong? Tinta equation tong. Tam tam tong, jaise ki M A P X tongo kaisa, P, B, C tongo, C, Y jora kaisa tongo, ani pore C atwi atwi tong. Hai de ba? Khe obono chwng puila line kaisa o chwng puila swi da man naigrana. Jaise ki, agar main likhunga to bai khe swijaknai bono M, M tong bwla na, M, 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 ha. Hwnkhe J rijak tongo first line o, ang oro swi paikha hwnkhe chini bagwi de suitable wngano M, A, P tei X, M, A, aboni pore A ni simi wngkha hwnkhe omo hai sign, aboni pore P, aboni pore wngkha oro X. Wngkha? Uske baad. Hwnkha hwnkhe P, obo pore next teisa toro P ni simi no suruat wngjak tong. Hwnkhe P ang already swi paikha na ble, he de ba? Hwnkha hwnkhe ang oro ni simi no teisa P no ang suru khai phikha. P. P ni simi tam tam equation rijak, bono jebabe rijak obo hai khe swikha P ni simi oro B wngkha, B ni loge abar C equal, C ni simi hwnkha hwnkhe abar Y kotor. Ho gaya? Tai next information tamo C ni simi rijak. Hwnkha hwnkhe C o no oro se ble, he de ba? Tai to C kun jaga kwrwi hwnkhe C ni simi swikha hwnkhe tamo wng tongkha ano bo? C ni jaga ang oro C rikha. Uske baad C ni simi tam tam sign tongmo hai tongo, D tongo. D tongkhai F. So this is the overall information we are getting. Kaham khe bujidi. Thik hai, o information chwng mankha. Hwnkhe chwng tamo hinsa conclusion no check khailai sina tabuk direct. Conclusion o tamo hinsa P D ni sai kotor tai equal hinsao. P D ni sai kotor tai equal hinsao nahala. D ani o jaga tongna blai ko. D ni simi P o phaina phuru hwnkha hwnkhe naila kotor tai equal to tong. Tongna bla. Ko omo hai sign no ble. Kuno jaga ulta sign wnglaijak kwrwi na bla. Hwnkha hwnkhe ek number wngkha correct. Apatoto. Dui number correct da. M ni sai C kotor hinsao. M buko ani oro a jaga M. C boro ani o jaga C hwnkha hwnkhe ano o jaga. Hwnkhe M ni simi C naina thang phuru no nahadi koro. Mo hai kaisa face wngjak. Tei kaisa hwnkha hwnkhe C ni bwskango koro kaisa mo hai wng thangjak. Kwcharma jora mo hai wng tongkha. Thik hai. Omo hai wnglai tonglaikha hwnkhe no ses bo tei wngwi se manliya. Bujikha? So option number 2 is gone. Hwnkha hwnkhe only one is follows. That is A is the correct answer. Joto bujikha naigra di, bujiya hwnkha hwnkhe sadi. Hai hinwi no class o nang tongdi. Jodi no kwbangma benefit manna hwnkha hwnkhe definitely kwbang practice khailaina nanglainai. Jate khaite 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 clear wngnani. Chalo, next. Ta khorokna di, koita equation sopaikha? Ek, dui, tin, char, panch, choi, satta gwnang. Thik hai? So it is not halwa. Jeswk khayano aswk clear wng rwk wng rwk wngano. Thik hai? Chalo, dekhte hain oro tam tam tongo, oro W tongo, X tongo, Y tongo, Z tongo, V tongo, U tongo, X tongo, Z tongo, abar G tongo, Y tongo, W tongo, U tongo, H tongo, V tongo. He do ba? He da, hwnkha hwnkhe first hwnkhe H by V, H by V jodi no barabar. Hwnkha hwnkhe V kwbangma to tong, V koibar tong oro, V oro waisa tongo, V oro waisa V tong, he da ba naigrana. Twrwk twrwk khe naidi norok bo. Hai hinwi no swidi. Ang boro swina kha, ha, idhar hi likh rahe hain hum. Swikha hwnkhe nahadi H, H is equal to ano oro tongo V. Hai de ba? V ni sai abar U kotor, i koro. V ni sai abar U kotor. Nukha? Abar U ni sai, U ni kono information da tong, U ni sai oro W kotor. U ni sai oro W kotor. W ni sai abar X kotor. W ni sai abar X kotor. Hai de ba? Uske baad X, X Z ni sai kotor. X oro Z ni sai kotor. Hwnkhe X ni phaching bukhuk khulugwi rikha omo Z. Hai de ba? X ni sai Z kotor. Uske baad Z by Y equal wngjak wngkha. Z by oro Y equal wngjak. Nugwi ja tong naidi, Z by oro Y equal wngjak. Aur kya hai? Y ni sai G teisa kotor, Y ni sai G teisa kotor. So this is the overall information. Thik hai, naidi, omo je tongmani joto information ba je je alphabets, obo chini joto chwng swima jaga use dang baikha puila naidi. Thik hai, hwnkha hwnkhe bujiwan. Jaise ki H tongmani, H swijak, U, V tongo, U tongo, W, X, Z, Y, G. Jotono alphabet use wngbaikha. Hai de ba, tabuk conclusion no chwng check khailai sinai. Thik hai, to conclusion check karenge. Mo mokol bwskang tongna bagwi se ang bono hai khe rinao. Bujikha? Acha, chalo, dekhte hain. Conclusion 1 ko check khaikha hwnkhe tamo G X ni sai kotor. G buko G oro. Hai da? G X ni sai kotor da? Kotor ya, X ni simi G o thana phuru nahadi. Yang mo hai khe arrow yang wngjak, mo hwnkha atwi wngjak. Hwnkha mo tai wng manliya, correct. Kok clear da wngkha? So, option ba conclusion 1 wngkha gone, bad. Tabuk, W H ni sai kotor da, where is the W ko W, oro wngkha H. H ni simi W nahana phuru nahala, obo sign mo hai nungjak, omo sign mo hai nungjak bla. Omo W no no kotor bo represent wng tongo, hwnkha hwnkhe H ni sai W kotor no. So, 2 number correct. 3 number, H by Y equal hin sao. H by Y equal da? Y ui o jaga, hai de ba? Bar H ni simi Y o thana phuru nahadi tam tong oro. Mo hai bo kaisa rijak, mo hai bo kaisa rijak na bla. O symbol tong na bla. Hai de ba? O symbol tongkha khe chwng tei bahai khe chalai sinai obo. Eko, oro khe mo hai khe chakjak, yang hwnkha khe mo hai khe chakjak. Mo hai khe chakha hwnkhe no wngya wng thang bwle chini. Hwnkha hwnkhe 3 number conclusion bo wrong. Thik hai? Hwnkha hwnkhe bo option correct 2, 2 conclusion simi correct. Hwnkhe 2 conclusion bo jaga tong. 2 conclusion bo jaga tong naidi. Only conclusion 2 is true. Hwnkhe eko, jaise ki D number tamhin swijak naidi. Either conclusion 1 or 2 is true hinse swijak. Bujikha? Hoi conclusion 1 eba 2 wngkha correct. Mai khe simi swijak ble. Hai de ba both conclusion naigena oro 2 ni information tam rijak tong, oro 2 ni information rijak, oro bo 2 ni information rijak, tai to kuno A by D, B tong liya no, do option no bad rikha. Option no jodi no bad rikha hwnkha hwnkhe तो कौन सा होने का chances ज़्यादा है? Both conclusion 1 and 2, 1 and 2 are true. 1 bai 2 correct di ba, 1 bai 2 correct ya. Hai de ba? Hwnkha hwnkhe either hoi 1 eba 2 correct. Hwnkhe 2 to correct no. Hai de ba? Hwnkhe D wng sinai bini answer. Mo hai rok bo question swngo. Thik hai? Option o se khela. Thik hai? So oro none of the conclusion true to tai wng manliya. Karon at least to 2 number conclusion true wngjak ble. Kok de bujikha naidi. Thik hai? Bujiya hwnkha hwnkhe definitely sadi. Next question करते हैं। जितना करेंगे उतना खोपड़ी खुलता जाएगा। चलो next. 17 number. Thik hai? To mo teisa easy, mo nong bagwi kaisa homework risino, taki norok bo kisa improve wngdi tebo. So this is homework. Homework बोले तो इसका correct answer आप लोग comment में दीजिएगा। Comment o rwdi je 17 number ni A B C D bobo wngnai. Thik hai, ang definitely check khlainai, react kaisa ri rinai, bobo correct answer sadi A B C D E ni bisingo, pasta option ni bisingo bobo correct. Thik hai? So this is your homework, screenshot bui nabaidi. Thik hai? 18 number करते हैं फिलहाल। हाँ, 18 number में क्या है? Koita tongo oro equations? Ek, dui, tin, char. Ekta tongo, duita tongo, tinta tongo, charta tongo. Hai da? Hwnkhe charta tongkha hwnkhe charta no chwng merge khaina nangnai. Hai da ba? Okay. Hwnkhe bai khe chwng merge khainai naidi. Boron simi suru khainai A C K. A C K ni simi chengsino. A C K. ठीक है, A rikha oro, उसके बाद C, aboni pore hwnkha hwnkhe K. K gwnang jat tam tongo oro, K gwnang jat o jaga tongo na. Hwnkha hwnkhe K ni tola no ang oro K hin risino, K ni sai tam rijak wngkha. K abar H ni sai kotor wngjak, K ni sai abar K J ni sai se kotor bwla na. K hwnkha hwnkhe J ni sai kotor pho. Clear? Naidi. उसके बाद क्या है? J, J, J. J ni kono information da tong, tongo eko J. J L W tong kaisa line o. Hwnkhe J to ang already swi paikha. Hwnkhe J ni simi W ni phasingo khulukjak, W bai abar L hwnkha hwnkhe equal wngjak. Nukha? W bo tongo chini o jaga, hwnkhe W already 3 number line o W tongo, hwnkhe W ang o jaga swikha, hwnkhe W, W ni jaga ang oro W hin swisino, W bai M abar equal wngjak, abar W abar B ni sai abar kotor wngjak. So this is the information. This is the information. Thik hai, let's check the conclusion tabuk. Hwnkhe conclusion jodi no check khaikha hwnkhe chwng tamo tamo hin saka, naidi. First target romna nangnai khikrok bokhorok dangjak tong kono sign ba symbol. Thik hai, A ni simi L, oro A wngjak. Kaha hai mera L, ka L wngjak o jaga. Eda, je A ni simi L o thana phuru. Thik hai, kotor hin sao he da. Kotor, kotor, kotor. A ni simi L. Hwnkhe naina thang phuru A bai A to kotor no do, kintu oro jahadi greater than equal bo wngjak bwla kwcharo. Eda ba exact information ya bwle mo. Jotono jodi no oro mo hai no wng tongbaikha. O sign mamang tongbaikha, greater than mamang tongbaikha hwnkha hwnkhe definitely A no chwng correct hin rwi mankha mo. Kok de bujikha naigra di. Teisa ang nongno sai tongo, taki aplok kaham khe bujidi. A ni simi L o thana phuru naila. Joto o symbol mamang diba, mohai symbol mamang diba. Kwcharo to greater than equal hin tong bwle. Hwnkhe greater than equal tongkha khe to tai greater liya. Obo kok ni meaning no wngkha equal. Greater than equal. Greater than equal bai greater than kok same ya. Kok de bujikha? These are not same. Ye same ya hwnkha hwnkhe option A wngkha wrong. Wngliya mo. 2 number, let's check. 2 number tabuk tamo hin saka. C H ni sai kotor hin sao. C bo jaga tong ani oro C o jaga. H bo jaga tong H o jaga. Hwnkha hwnkhe C ni bwskango o sign tongo abar H, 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 H ha. Oro bo J bai K oro mohai wnglaijak bwla. He da? Hwnkhe mohai jodi no bong kwcharo mohai jat tongkha hwnkhe joto wngwi se manliya. Hai de ba kok. Chwng sai mano tamo mohai jodi no sign nukjakha yang kaisa yang kaisa bukhuk khuajak kaisa jaga no khuajak hwnkha hwnkhe moto wng manliya bwle. Hai de ba hwnkhe wng manliya hwnkhe 2 number bo kata. Bujikha? So ye bhi answer galat hai. Mane conclusion galat. Bujikha? Hwnkhe conclusion galat hwnkha hwnkhe bo option wngnai neither to tongnai di. Eko. E number is the correct answer. Neither chini bo number 18 na, 18, 18 boro tong 18. Ha. E is the correct answer. Neither conclusion were nor the conclusion two follows. Thik hai? E wngkha correct. 1 boya, okobo boya, correct. 2 boya. Next, 19 number. Kodomang rwk rwk khana ha, nukha, thik hai? Chalo, jitna karenge, hai hinwi no bujwan. Chalo, first oro tam tam tong, let's write it down. Swikha hwnkha hwnkhe chwng bongno ek line o swinani kunu chara upai da tong naidi. Jaise ki tam tam tong oro koita equations tong? Ekta, duita, mo pura kaisa tinta. He da? So these are the line. Hingkha hingkhe o E bai B kaisa kuno line o exist khainani tong. Chwng obono jodi no ek line o swiyawi no solve khai man puila nai paigrana. E bai B no chwng solve khai da man swiyawi E bai B, E bai B kuno jaga to tong. Oro wngkha I E wngjak V boro oro. Er mane swina nangnai omo. W bai P ekei expression o to tong W bai P wngya. So wngya, hingkhe wngya hingkhe chwng bono swina nangsinai. So swidi, swinani no o swijaknai si main. Swi paikha hingkhe aboni pore klai. Thik hai, 19 number. W ni simi suru khaikha hingkha hingkhe tamo wngkha? W, aboni pore W ni sai H kotor, H ni sai abar L kotor equal, aboni pore J, J ni simi abar N kotor equal, abar N ni sai V kotor. Wngkha? Eda? Uske baad oro common tam tong. Common hai kya kuch? J o jaga tongo, second line o J to tongo, oro J tongo. Oro J tong, hingkha hingkhe ang oro J twi hai kha. J ni tola ang J no twi hai kha, hingkhe J ni yang J tongo, bono J bebo swi rikha ang. Taki koi galti hone ka gunjaish ta torok thung. Thik hai. Aur kya hai? J ni bwskango mohai sign wngjak, aboni pore F, abar F bai hingkha hingkhe M equal wngjak. He da? Buja tong naidi. Thik hai, aur kya hai? Kono common. Chwng tei equation swijaknai. Common oro I tongo, I, I. J ni all kwcharni line to chwng swi paikha. Kwcharni line swi paikha hingkha hingkai I tongo ano o jaga. Hingkhe I ni simi swijaknai tongkho. Ko. I. He da ba? I ni simi ang oro I ni jaga I swikha. Hwnkhe I ni swikha hwnkhe I bai C equal. C bai hwnkhe sabo equal, E equal. He da? E abar P ni sai kotor. Abar P hwnkha hwnkhe U ni sai kotor. To swi paibaikha. Wngkha oro tong. Mono swijaknai. Bujikha? Je dakti omono solve khai manai, conclusion aswk dakti no mannai. Naigra domo swimani bo bujikha. Twrwk twrwk khe naidi o jaga. So these are the information. Thik hai. Je tongmani joto character da swibaikha, joto equations da wngkha naidi. First of all, ang oro J no norok bwskango mark khai tonsina je je common namani. Oro J tongmani, oro ang oro J twi haikha, J bai J no suja suji khe twi phaikha, oro I tongmani, oro ang I no twi haikha. Thik hai. Otherwise, tai continue khaimaya ba. To ab dekho kya hai. Swi paikha hwnkhe, now let's draw. Draw khaikha hwnkhe tabuk tamo wngkha. First conclusion check khailai tongo. E, E ni sai V kotor. E boro wngkha ani E, E yaha par hai mera E. V boro ani V, V ko jaga. Hwnkhe E ni simi V o thana phuru. Haikhe thangan bla. He de ba? E bai V ni ro thana phuru naidi, kono jaga sign khikrok bokhorok gwnang jat tong. E bai V ni ro thana phuru. Kwrwi. Tu tong naila, oro E. E ni simi haikhe thangkha, I o sogwikha, he de ba? Clear? I, I, he de ba? Hwnkhe I bai oro V o, I ni simi V o thana phuru, nahadi kun jaga oro khikrok bokhorok khe thangliya. He de ba? V, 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 M, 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 N, I ni simi J, J ni simi N. Bahai khe thangkha naidi omo, hai khe baharwi to thangya. E ni simi I o thangkha, I, I ni simi oro J o thangkha, eko J, J ni simi hwnkha hwnkhe V o sogwikha. Thik hai? Hwnkhe ultimately V ni phaching kotor no chakjak. Naila. Hai de ba? Hwnkhe V ka correct. Option number 1 correct. Tabuk W ni sai P tu tor naidi. W ni simi P. This is the W. P kaha hai mera, P o jaga. Hwnkhe P ni simi W bai khe thangman. P ni simi ang oro thangkha, color nasina alka. P ni simi ang oro I jora ma thangraka, I o thangkha, I ni simi oro J thangkha, J ni simi J o thangkha, J ni simi oro W o thangkha. Omono thana na lama na. Thik hai, thangphuru hwnkha hwnkhe tang ma kwlaikha tak naidi. Kono jaga khikrok bokhorok wngjak da tong, amse naidi. Wngjak tongo iko. J bai G ni bwskango oro mohai kaisa sign rijak tongo. J phaching J kotor. Aboni pore hwnkhe J te chikon wng thangkha oro. Bujikha? Hwnkhe khikrok bokhorok chakjak, hwnkhe 2 number tei wngliya. Hwnkhe only conclusion 1 follows. That is, A is the correct answer. Naidi bo bujikha? A will be the correct answer. Thik hai? So this is the 19 number. Lai tei kaisa khailaiya na, 20 number. This is the 20 number question. The 20 khaimaliya, ani oro time aro kwrwikha. So aswkno, je bujimani jodi no chajakha hwnkhe definitely like, share and subscribe khai rwdi. Bujikha? Hwnkhe je je tini khailaimani. So chwng oro kwbangma questions khaikha. Tini je khaimani 19 jora khaijakha, naigana 20, 20 ni questions norok hoitoba screenshot bui narwkdi, ano oro jehetu timer rijak, timer ni bagwi ang mo tei continue khaimaliya o video o, phainai class o hoitoba mo tei continue khailaiwano, thik hai? So video chajakha hwnkhe definitely like, share and subscribe khaina ta pokdi. Thank you.